Assalamu alaikum. 6 tarík Me 2026, aziya dinor hóbor óiye de, Amerika Israel obocéc Iranor hañsé hári giyói. Tará hóri giyói de yían forman óiye. Amerika aziya elan goijjé de, hóde zuddó bondó gorá giyé héen hoiyóre Irane Amerikaye elan goijjé. Ze 24 góntar mazé Iranoré uñrai dibou buli hoiyóre ekkán ki goijjíl, mane decóttu duniyaittú háñzai felaibóu buli hoiyóre ekkán elan goijjíl, hé Amerikaye aziya hóde zuddó ibá bondó gorá giyé héen hoiyóre abar elan goijjé. Tóile tará uggúa goto 24 góntar bútore Operation Freedom buli hoiyóre nam diyóre Hormuz furnaliré kúlibolla buli hoiyóre tará cesta goijjíl, kucíc goijjíl. Héçe zedún niki Hormuz furnalir mazé bondó ói táikke de zaáñs ókkol asé, ze mane fottíkkán decór zaáñs ókkol, hílla zaáñs híinoré tará escort diyóre, tará nirafotta diyóre bair goríbou buli hoiyóre Amerikaye hoóilde asé. Tóile Amerikaye hoódde, hóde aiyó, tuáñra beggún ze decór zaáñs ókkol asé, tuáñra fottí dec aiyó, añára beggún eksáte miliyóre, añára mane Hormuz furnali kúli, añára entú bair ói. Héen hoiyóre Amerikaye hoiyé de asé. Tóile Briticor uggúa sámorik especialist, bicécoggo, híbaye hoódde, ekkán góror bútore zudi 100 manúic zoma raikké de óile, baátti uggúa manúic guli, mane uggúa guli loiyóre tiyari. Zak zudi manúic bairot de óile, héçe guli maribóu héen hoiyé. Héen hoódde óile, foribóu de guli uggúa ekzonor gaat. Kintu bói táibou de 100 zonor beggúnottú. Karon, uite hoódde añár gaat forit fare, uite hoódde añár gaat forit fare, uite hoódde añár gaat forit fare guli. Kintu foribóu de ekzonor gaat, honnúa more héen hoi no fare. Tiyai yó thík híndilla, Hormuz furnalittú zudi ílla zaáñs bairot de óile, hon zaáñs Irane hámla goríyoré furai di félaibóu, zalai di félaibóu, honó kiyé hoi no fare, hon zaáñsot fore de yían. Zeén niki ekzonoré guli, uggúa guli ekzonoré mar de óile, fottí zon mane ki nam bóle bói táke, yá yó Hormuz furnalittú zudi zaáñs bairot de óile, Irane hámla goillé hon hon zaáñs mazé forit fare, eksáte Amerikaye hoódde beggún eksáte mari no faribóu, tará añára beggún bairot de óile héen hoiyé de. Hétolla buli óre hon zaáñs mazé fore de hoi no fare. Tóile yíanolla buli fottí zonottú bói tákibou. Tóile héen de tóu hoiyé, tóile Amerikar ziyán niki dhak dil, tuáñra beggún aiyó, añára eksáte neeli. Tóile zaáñs ókkol bair no óiyo. Tará hoódde añár zaáñs añár gaat fori de asé ki nam bóle aññí zoli zaiyum falla. Uite hoódde añár gaat fori aññí zoli zaiyum falla. Mori zaiyum añára. Tóile héen honó kiyé dhak, Amerikar dhak, honó kiyé sára no de, honó kiyé no aiyé dhoore. Tóile yíantu aziya ze 24 góntar mazé Iranoré uñrai di félaibóu buli hoóile Amerikaye, aziya 24 góntar mazé abar Amerikaye hoódde añára zuddó bondó gorí félai. Héen hoiyóre Amerikaye elan diyé. Tóile ibá bondó gorónor, zuddó bondó gorónor hoekkán karon óit fare, héen hoiyóre kessú kessú bicécoggo ókkole báfa sinta gorér. Hóde Hormuz furnalir mazé ziín niki Amerikaye cókti zugaiyé, tarfor de asé ítara destroyer ókkol ainné, zuddó zaház ókkol ainné, híndilla jet biman ókkol ainné, 15,000 foijjonto céna ókkol ainné. Tóile tará ibá zuddó Operation Freedom ibár goríbar age, gorí zettó nam diyé, 2 din age tará diyán zaház, tinnán zaház, destroyer, tarár de asé ziín niki radar sistem ókkol asé, location ókkol asé, iínoré bondó gorí diyóre tará zuti zuti golér gái. Irane ót faiyóre hoódde, tuáñra fissá zogói, tuáñra bair ó zogói. Eén gorí tin bar cóngga diyé, tará tarfore mumikká át aiccíl. Tarfore Irane hámla gorí diyé. Hámla gorí diyé de diyán zoli giyói, arekkán honó botte tará foran lale basi giyói. Tóile yíantu buzí faijjé de Irane, Amerikaye, ítara añáráre honó tomate sár no dibou, zaáñs ziín gole híinoré céc gorí dibou. Eén gorí ekkán tará buzí faijjé. Ar tará ze honó decór, ze ekkán decór tará uddecco goijjíl, ze decór zaáñs ókkol asé, tará ze uddecco goijjíl, tarár modot ókkol faibou buliyóre ze ekkán niyot goijjíl, híano furno no óiyo, tará honikka no aiyér. Tóile tará buzédde zuddó ibá mazé tará hóri zaibou de héen lekká dekér. Hé hísafe Amerikaye ekkán te córmottú basibólla buliyóre, mane zuddó yían goittó saigíl de. Kintu híanottú te zettó honó kiyé no deké zitibóu de yían. Tarfore te de asé ekkán elan goijjé de, hóde añára Iran loi ekkán hotá óiye, zuddó ibá bondó gorá zar. Héen hoiyóre de asé Amerikaye elan di félaiye. Tóile Irane hoódde añára loiyóre, Amerikar loiyóre honó hotá no óiyo, añára tarár loi honó hotá no óiyo solai. Héen hoiyóre Irane inkar gorí diyé. Yían Amerikaye ekdom misá hotá hoódde, héen hoiyóre de asé Irane elan gorí diyé. Tóile kessú kessú bicécoggo ókkol hoódde ibá bondó gorónor hoekkán karon tákit fare. Hoódde tará Iranoré búlot félaiyóre, aijja hoddin foijjonto mane tará zuddó ibá goríbolla buli cesta gorí zar. Tóile Iran cótorkota tákonor zoriya, úñciyar tákonor zoriya tará ziníc yían kessú gorí no farer. Tóile taráre búlot félai, mani fore felaiyóre, 2-4 dinor bútore hoito fare de zuddó abar gorit fare, tará zit loibolla buliyóre. Eén ekká hoito sar. Ar kessú kessú gonomaiddyome, ar kessú kessú specialist ókkole hoódde tará de asé yiántu ziti faribó de honó ekkán acóngka no dekér. Zibá niki Central Command bad cover asé, híte fura Arob doular mazé gúijje, Israelor mazé gúijje, kibábe laráire forisalona goríbo, kibábe larái solaibó, iín beggúnoré te de asé analyze goijjé saiyé. Tóile yiántu te de asé ziti faribó de ín ekkán acá no dekér. Héen hoiyóre, no dekíyore de asé ki nam óile te zuddó ibá mazé ziti faribó de no dekíyore, te hoito fare de asé Donald Trump hoiyé, tóile yiánor zoriya te de asé zuddó ibá bondó goijjé, eéno hoito sar. Tóile arekkán hoito sar de, e zuddó ibár mazé Caina, Racia furafuri support asé Iranor, Iranore support der. Tóile ibá zudi Amerika lla zuddó cúru gorí diyé de óile, dirgódin foijjonto tákit fare, Irane hoó diyé, ibá larái céc no óibo, dirgódin foijjonto añára larái ibá solai zaiyum. Eén gorí Iran ekkán hotá hoiyé de asé. Tóile dirgódin foijjonto larái ibá solai zar de óile, Amerika e zuddó, dirgódin foijjonto zuddó goríbolla Amerikattú honó hílla cókti nái, hílla tarattú honó plan nái. Tóile zuddó goródde óile tará honó moto solai zai no faribó, tarattú de asé híndilla mizail ókkol, ze honó jinis ókkol cóngkot ókkol ói giyé. Tóile tará dirgódin solai za foredde óile tará solai no faribó. Ar ibár mazé Amerikaye zudi, Cainaye zudi, ar Raciaye zudi Iranore support der de óile tará dirgódin foijjonto larái solai zait faribó. Héen hoiyóre, tóile de asé zuddó ibá bondó goijjé, héen ekkán hoito sar. Tóile ehón zibá niki Iranor foreign minister Abbas Araghchi asé, híba Iranot giya, Cainat giyé. Tóile tará ibá zuddó kibábe solaibó, tarattú ki ki dorkar, ki ki obáb asé, ki ki ofurno asé, keéngori foribó, tará foribar, mani forikolfona, fottíkka jinisor de asé híndilla plan goríbolla buli de asé, Abbas Araghchi de asé, tará héçe mocora lagi. Ar agami 15 tarikor mazé Donald Trump de asé, Caina mazé zaibo buli hoódde fúna zar. Tóile ibá tará hon surote zuddó bondó goríbo de, ar de asé tará boitók kibábe goríbo de, yiáno de asé tará báfa sinta goríbo hon hoódde fúna zar. Kintu Irane esposto clear gorí hoó diyé, añára ziín niki age dabi dawa dilam, e dabi dawa iín zudi mane de óile, añára boitókot aiccúm, ar no de óile añára boitókot no aiccúm. Eén hoiyé de asé Irane ekdom inkar gorí diyé. Age 10cán diyé de, yá aró Irane duiyán ekkán eçe add goijjé hoódde, baráiye hoódde dabi fúna zar. Tóile agami dahá zaibo incáalla, onora eilla noiya noiya hóbor ókkol faibolla buli ore channel subscribe gorí ore face tákiban, ar share gorí oinnoke dekár cúzuk gorí din. Assalamu alaikum.